En un bosque donde cada palabra parecía quedar suspendida entre las hojas, la voz de una ninfa fue al mismo tiempo regalo y condena. El arroyo corría como un hilo de cristal, llevando espejos líquidos que devolvían la luz, y con ella, la vanidad de los hombres. Allí, entre sombras y fragancias, comenzó una historia cuyo eco aún late en la piedra, Narciso y Eco, y el impacto devastador del amor no correspondido. Eco era un soplo hecho persona. Caminaba entre robles y helechos con la facilidad de quien pertenece al rumor del viento. Su risa se pegaba a la corteza de los árboles, y su palabra llenaba las cavernas donde la luz no llegaba. Amable con los paseantes, deseosa de compañía, Eco encontraba placer en la repetición. Tomaba las frases que le ofrecían y las lanzaba de nuevo, como si con cada retorno tejiera una red de afectos. Era así, con esa voz que daba vida a lo olvidado, que un día llegó hasta él. Narciso era la belleza que rehúye la historia del querer. Joven de rasgos perfectos, su mirada era pulcra y fría, como el mármol recién tallado. Pasaba las horas junto a la fuente, indiferente a las manos que lo buscaban, atento solo a la perfección que le devolvía la superficie del agua. No conocía la ternura que pide presencia. No sabía del hambre del otro. La belleza, en él, se había vuelto espejo que demandaba adoración, no intercambio. Cuando Eco lo vio por primera vez, su voz pareció encenderse. Buscó palabras suaves, intentó hilos de conversación, ofreció compañía en las horas calurosas del día. «Hola», dijo Eco, y el bosque repitió su saludo como si invitara a un diálogo. Narciso la escuchó como quien oye un murmullo sin comprender su sentido. Respondió con desprecio, con silencio, con la fría barrera de quien no quiere ser tocado. El rechazo fue apenas una sombra al principio. Luego se fue clavando en la carne del afecto. Los encuentros se volvieron rutina de una pena silenciosa. Eco acudía al arroyo para oír la voz de Narciso, y en cada intento su palabra volvía más tenue. Ella hablaba con dulzura. Preguntas, historias pequeñas, versos improvisados. Él, apenas, la desechaba con una mirada que no hacía nada por ocultar su aburrimiento. «Me aburres», pareció decirle su silencio. ¿Qué puede hacer alguien cuya manera de amar es precisamente dar palabra cuando la respuesta es el vacío? Con cada rechazo, Eco sentía que algo en ella se apagaba. Al principio, su voz llenaba los claros con su musicalidad. Pronto se convirtió en réplica de lo que oía, cada vez más corta, como si la música hubiera perdido sus notas originales. Donde antes había frases propias, solo quedaban fragmentos repetidos. Donde hubo varias sílabas, ahora solo regresaba la última palabra. La ninfa que antes tejía conversaciones comenzó a vivir de retazos. ¿Cómo sostenerse cuando la voz propia se convierte en espejo de la palabra ajena? Esa transformación no fue inmediata ni visible para todos. Para los habitantes del bosque, Eco seguía siendo una presencia delicada, pero quienes se acercaban lo percibían distinto. A veces ella reía sin inventar motivo, otras solo repetía lo último que alguien dijera cerca de ella. Si le decían buenas tardes, su respuesta sería tardes. Si le hablaban de esperanza, ella solo guardaba esperanza, como una piedra preciosa, y la dejaba caer. La repetición se hizo cárcel y consuelo a la vez. Eco conservaba la cadencia del mundo, pero ya no podía encender nuevas frases desde su propio adentro. Narciso, mientras tanto, continuaba con su rutina de indiferencia. El estanque le devolvía su imagen perfecta, y él permanecía allí horas enteras, contemplándose sin cansancio. En la superficie del agua encontró un amante que nunca le pidió nada. En su reflejo descubrió una compañía inexorable. Nadie sospechaba que esa contemplación sería la semilla de su ruina. La belleza que se mira sin humildad termina, a veces, por convertirse en su propia prisión. Los dioses, que observaban desde lejos las tramas entre los mortales y las criaturas del bosque, no permanecieron ajenos al dolor que se extendía.
Las pequeñas injusticias de la tierra tienen la costumbre de atraer la atención de quienes guardan el equilibrio. Entre ellos hubo una que no toleró la mezquindad del joven. Némesis, hija de la justicia que devuelve el daño con medida. No actuó con furia desmedida. Su intervención fue exacta, como quien restituye una balanza. Cuando vio el sufrimiento de Eco y la arrogancia de Narciso, eligió intervenir. Némesis apareció sin clamor, una figura que atravesó la penumbra con pasos que no dejaban huella. Su voz, cuando habló, no buscó dramatismos. Su sentencia fue un espejo colocado frente al alma de Narciso, un castigo que tenía la forma de aquello que él mejor valoraba. «Conocerás el amor que no puedes poseer», dijo la diosa, y su frase se instaló como piedra en la mente del joven. No era rabia sin sentido, era justicia poética, la corrección del exceso de un corazón que no supo mirar fuera de sí. La transformación fue sutil al principio y devastadora después. Narciso, guiado por la orden invisible de Némesis, comenzó a ver en la superficie del agua no solo su imagen, sino la promesa de un amor que correspondiera a su mirada. Cada día pasaba más tiempo junto al estanque, intentando tocar aquel rostro que le devolvía la belleza perfecta. Pero el agua, por su naturaleza, es fiel a la distancia. Lo devuelve, lo refleja, pero no lo entrega. Narciso, que nunca había compartido un afecto honesto, se encontró con un amor imposible, el que nace de una superficie que no puede amar de vuelta. Mientras él se consumía en la contemplación, Eco observaba desde la orilla del bosque la metamorfosis de su propia pérdida. Su voz, ya inhabitable en la originalidad, repetía a veces fragmentos que traía desde adentro, pequeños suspiros que se adherían a la corteza de los árboles. La repetición se volvió un lamento tenue. No podía construir nuevas preguntas ni inventar palabras que fueran solo suyas. Así, el amor no correspondido la fue despojando de la propia lengua. Su existencia se volvió eco literal. Lo suyo era devolver lo que los demás ofrecían, hasta que lo ofrecido se fue reduciendo a nada. Los días se volvieron estaciones de espera cruel. El bosque, que antes era coro, comenzó a sentirse huérfano. La voz que lo tenía unido perdía fuerza. La figura que lo rompía se consumía. Los animales se volvían testigos mudos. Algunos pastores contaban que la sombra de Narciso parecía encorvarse sobre el agua, como si algo en él se desintegrara. Otros murmuraban que, en la madrugada, se alcanzaba a escuchar la repetición de una palabra sin origen. ¿Qué ocurre cuando el amor de uno destruye al que lo siente, y la indiferencia destruye al que la ejerce? La obsesión de Narciso creció hasta volverse enfermedad del alma. Ya no comía con la misma ansia que antes. La pasión por su propio rostro le robaba el interés por todo lo demás. Su piel ya no brillaba de la misma forma. Su gesto se volvía monótono, como el de alguien que se mueve por un ritual. Intentaba tocar la imagen en el agua y alcanzaba solo el frío de la superficie. El contacto siempre le escapaba. El reflejo se quebraba en la mano como un rumor que no se puede sujetar. La frustración fue alimentando la desesperación, y la desesperación caminó hacia la clausura absoluta. En una noche en que la luna limpió el mundo con su plata, Narciso permaneció junto al estanque hasta que la luz se hizo delgada. Sus ojos, acostumbrados a mirarse, estaban ahora llenos de una extraña tristeza. Había descubierto que el amor que exige adoración no admite reciprocidad, y peor aún, no puede consolarse en la soledad. Se reclinó hacia el agua en busca de su rostro, y en ese gesto final se mezclaron el deseo y la derrota. No fue un acto de valentía ni una fuga heroica. Fue la culminación trágica de un alma que no aprendió a amar sin devoción a su propia imagen. Cuando su cuerpo cedió, las orillas del estanque solo recibieron silencio. No hubo dramatismo sangriento ni escena grotesca. Hubo, en cambio, la detención de una vida que se había vuelto eco de sí misma. Su muerte fue el resultado de la fijación absoluta, la consecuencia de una vanidad que se alimentó hasta el agotamiento.
y en la forma que la naturaleza a veces toma para nombrar lo que ocurre, del lugar donde reposó su cuerpo, brotó una flor. Era la flor que desde entonces llamaron Narciso. Tierna, de pétalos que miran al suelo como quien no puede sostener la propia mirada. Eco, por su lado, se encontró con una última reacción de la naturaleza, que no fue piedad, sino continuidad. Su voz, que había menguado durante tanto tiempo, dejó de producir frases completas. Solo le quedó la capacidad de repetir lo que escuchaba. Si alguien pronunciaba un nombre, ella lo devolvía. Si alguien murmuraba, vete, Eco respondía, vete. A veces, junto al arroyo, su réplica era apenas un susurro sin intención. Aquello que había sido para ella un don se convirtió en su señal, una presencia inmaterial que perduraría en el paisaje como advertencia. Los habitantes del lugar hablaron durante años de lo que vieron, la flor que nació de un cuerpo hermoso, y la voz que quedó para repetirlo todo. Algunos al pasar por el estanque, hablaban en voz baja y esperaban que Eco repitiera su frase por empatía o por simple curiosidad. Otros preferían callarse, conscientes de la carga que llevaban ambas transformaciones. La naturaleza, en su propio lenguaje, había escrito una lección dolorosa. El amor no correspondido deja cicatrices que se extienden más allá de los corazones. La indiferencia también transforma, y a veces con un efecto más cruel del que imaginamos. Zeus, que en sus silencios había seguido la trama desde las alturas, meditó sobre lo que había ocurrido. No pronunció condenas ni brindó consuelo fácil. Desde su trono, pareció reconocer que la justicia de los dioses no siempre sana lo roto. A veces, solo restituye un equilibrio que la verdad humana había violado. Así, dijo, como quien cierra un ciclo, la historia enseña. Hay daños que vuelan de un ser a otro, y el mundo recoge sus restos para recordar. Su voz fue solemne, pero no fue juicio definitivo. Fue recordatorio de que las acciones humanas, la ternura negada, la vanidad sin límites, tienen consecuencias que atraviesan la materia y la memoria. La imagen que quedó al final fue simple y potente. Una flor blanca o amarilla junto al agua, inclinada hacia el reflejo que ya no responde, y una voz que vuelve una y otra vez la misma palabra. Ambos símbolos se convirtieron en advertencia visible. La flor habla de belleza que termina en ruina. La repetición de Eco habla de un amor que nunca fue correspondido y que en su falta destruyó a quien lo sintió. El impacto devastador no se reduce a una sola vida. Se extiende como mancha en el bosque, toca las raíces, las piedras y las historias que los pastores cuentan a sus hijos. ¿Qué hay detrás de esa devastación? No es solo la pérdida de una voz ni la muerte de un cuerpo hermoso. Es el testimonio de que el amor que no encuentra respuesta puede consumir tanto al amante como al indiferente. Eco perdió el don de crear palabras propias. Narciso perdió la capacidad de recibir compañía. Ambos, de maneras distintas, terminaron reducidos a símbolos, uno que repite y otro que florece sin comprender su destino. La tragedia, así, no es solo individual. Es espejo de una ética rota. Cuando no reconocemos al otro, cuando lo vemos como accesorio de nuestro ego, sembramos ruina. La leyenda no ofrece consuelo fácil ni soluciones. No pretende decir qué hacer en la vida real, ni dar recetas sobre cómo evitar el dolor. Su fuerza está en la llamada a la reflexión. ¿Qué costo tiene la indiferencia? ¿Qué precio pagamos cuando no reconocemos el valor del afecto ajeno? En ese bosque antiguo, la respuesta se escribe en pétalos y en murmullo. El daño deja huella, y la memoria lo conserva como advertencia para los que vienen después. Si esta historia te toca de algún modo, quédate y comparte tus pensamientos. Suscríbete al canal para escuchar otras leyendas que nos devuelven lecciones olvidadas. Comenta qué te dejó este relato. ¿Te conmovió Eco? ¿Te interpeló Narciso? ¿O encontraste en la intervención de los dioses una justicia que resuena hoy? Al final, mientras el arroyo sigue su curso y las estaciones cambian,
La voz de eco persiste en su repetición. No es una victoria ni una condena final, sino un recordatorio continuo. El amor no correspondido no es solo un dolor íntimo, es una fuerza que puede transformar destinos. La belleza que se mira a sí misma hasta la anulación, y la ternura que se niega por miedo o vanidad, dejan tras de sí leyendas que hablan en voz baja. Esa es la advertencia que el bosque ofrece a quienes ejercen el poder de amar o de desdeñar. Todo acto tiene su eco, y a veces ese eco dura más que la vida.